Cheap go meach se go hálainn a gasach muid órán in Aimsire inis. Agus an tainime tar an órán seo ná ó Bhfaca tú má Shéamuisín. Seans go raibh tú hana agus mar a raibh bei tú fólaim. Tá mis gal versa chasadh dosach agus tucha sibseisteach I mo dhé agus casamid an versa I ríist in Aimsire. Dréanam muid sin? Bígí géisteacht. Bhfaca tú má Shéamuisín má stóirí nóg má bhfochlaim. Bhfaca tú má Shéamuisín is éagáil síos an bóthar. Le chéile? Bhfaca tú má Shéamuisín má stóirí nóg má bhfochlaim. Bhfaca tú má Shéamuisín is éagáil síos an bóthar. An bhá. An darb píosa. Níl bróig bith a rá chasadh. Cos bháin a rá chasadh. Chasadh bega. Bhfuil muid réib? Níl bróig bith a rá chasadh, rá chasadh, rá chasadh. Níl bróig bith a rá chasadh, níor capín ná clóca. Dúir sib cúnta go mbeadh seo? Níl bróig bith a rá chasadh, rá chasadh, rá chasadh. Níl bróig bith a rá chasadh, níl capín ná clóca. An Ábhar. Tucha muid I A gol Scoil tá Shéamuisín sa leabhraíonn buí na Bhfaca. I ríist tá aon beg sin ar rágan an leabhar beg sa leabhraíonn buí na Bhfaca. Bhfuil muid réib. Gol Scoil tá Shéamuisín má stóirí nóg má bhfochlaim. Gol Scoil tá Shéamuisín sa leabhraíonn buí na Bhfaca. Le chéile. Gol Scoil tá Shéamuisín má stóirí nóg má bhfochlaim. Gol Scoil tá Shéamuisín sa leabhraíonn buí na Bhfaca. Ítach. Agus an versa seo críocht nó muid sé ceann seo. Ar a ghriam tá málín beg. Mála agus málín beg. A ríist leis an aon sin. Ó ar a ghriam tá málín beg is a lónín. A lónín an is tócha. Bhfuil muid réib. Casamh se agus an sin sibse mo dhé. Ar a ghriam tá málín beg, tá málín beg, tá málín beg. Ó ar a ghriam tá málín beg sa lónín an is tócha. Le chéile. Ar a ghriam tá málín beg, tá málín beg, tá málín beg. Ó ar a ghriam tá málín beg sa lónín an is tócha. Ítach. Tu go muid rais, scas muid an chéad dá versa le chéile. Bhfaca tú má Shéamuisín má stóirí nóg má bhfochlaim. Bhfaca tú má Shéamuisín is éagáil síos an bóthar. Níl bróig bith a rá chasadh, rá chasadh, rá chasadh. Níl bróig bith a rá chasadh, níl capín ná clóca. Ítach ar fad. Agus cúineart I cleachta sa mála thuhain.